Nana. A ke ku. Yo wọrẹ nọ. A to re. Yo wọrẹ. Eya gele wa fo. Ẹ ma wo kpa ni. Izo. Eru wẹ wa ete. Ọ te kẹkẹ na te rhie kherhe, te se kherhe ya. Unu hia sunu wẹ a wa gbe. Ah! Wa tọ gbe. Baba. Mummy. Wa tọ gbe. Baba. Ẹ lè wa ta. Ee. Dọmọ gbe. Ọbọ wa. I na wẹ igho wu rre. I na wẹ ubi agbe ọmọ. I na wẹ avbe ne mu kẹ wẹ wa ghọghọ yọ. Wọ de a tete wẹ. Abo to ni wa. Yes. Ọkpa wọ 300 by 300. Yes. Na do wa yi 200. The 100 by 100 ni kere. Iran na ori iran fi obọ yọ. Easy. Yọ gẹrẹ nọ. Iran wẹ otọ ni mẹ de continue vbe ẹvbo na. Trust me. I trust you. Ọmọ bi ẹnu ẹ gbogbo ya. Ara mi ló bí ojú rẹ. Yeah, no, you tell me so. That's the community. No, I understand. I understand. I understand. No, I understand. A way community issue. That's how we do it. Wa doctor. We are with verification. Verification, yeah, we have here, we are doctor. A do, no, here, no, we are doing, and others. So you understand them, no, no, tell me. Area where if you live in community. Ah, I can't understand them. Baba Domo. Ile wa re wa. With the way we explain this, the moment we are here, we be very happy. Ẹ ko wa sọ ne wọ si kakabọ. I thought of it, no, don't want anything more than no, but even when I was working here, you know, we no ti me no di. Ba. Ọmọ ẹyọ bọ wa wẹ se kakabọ. Yìí ni ya gualẹ ìrì ni. Even though we are sending the video go ni. Ọmọ ọmọ video ni. You send it now. Mọ mi wa, mọ mi ba kuna ka wa ni. Baba. Ne kere ni ki. Baba, wait. Baba, ẹ sọ ni ọkọ gba. Ìwé mi kẹwẹ. The way we are here, maybe you don't go in now. You understand? So, he had to win over me, we are so that we can go for all this. Ọba akẹrẹ, bí a yóò bẹ̀rẹ̀ náà. No, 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 no. The time. Ó yẹ yà wẹ́ jẹ èmi. Baba, Baba. Time matters a lot. You know, time. You know, they don't know, like, a lot of things, you know. Ọmọ mi pa ní fẹ́ ti yé o. Yeah. Ní oṣù tó ń lana. Yeah. 150. But ya ri gbogbo ni adeyi na wa mu ba ẹ. Where we come back? Wa pack emu to ni. Ẹ wà ní. Ẹ wà ní. The way you look like, so you were one of the time. Yes, oh, yes, oh, yes, oh. Yeah, ọtí mi nana. Ọlụ bọ mu gbogbo. Ọwọ́ àmì rẹ̀ ní APC for years. Ẹ yẹ ká mi na wà ní ẹgbẹ́ ni. Okay, wà ní ẹgbẹ́. Mommy, yes, yes, mommy. Okay. Yes, yes, take care of my. Yes, No, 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 daddy, no, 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 no. No, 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 I don't want to take anything now. I don't want to take anything like drink. Mommy, I don't want to eat. We dey buy. I brought one of the eateries. One of some of those number of the money. So what I need was just to take me pie and mineral. You know, that's what we take for now. At lunch. Yeah, but then, you know, I cannot take anything apart from that now. So what I need is tomorrow morning, yes. Why the back one do you? Mommy, we are, my way, my way, I take in my area. I do what my way, my way, my way, my way. What you say, Baba? Thank you very much. Thank you. Just the way I feel it inside my heart, then I also know it that there's no other person that can take care of my properties apart from you. Apart from you, we say, Baba, we say once again, we say, Daddy, well, as I said, tomorrow morning, first thing tomorrow morning, you know, in Canada, I know, yeah. You have to mark your time. Once you say 7, 7 is 7. So we'll be early, I will come early. Okay. Nevertheless, Yakuro, a gift o. A gift go. A gift ni, a luggage ọyi, a package ọyi. So, when as a man, no go kuwo, wa igbe, no go kuwo. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dọmọ. Ọmọ keke ne ọ gha mu uwa wẹ sẹ. You understand? Ọmọ na mu no mi ko, you know. And you supposed to know wẹ, ah, mo ma ni. Ọ ya wẹ mi ko no for my gbe. You understand? So wẹ sẹ, baba. So, we're gonna tell her, let me be going. Okay. First thing tomorrow morning, mommy. Yeah, okay. Come, sir. Yes, sir. Once again, you with me. Yes, sir. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Okay, mommy, eh? Okay. Akheri bi ẹghẹ ni. Iyesiyo. Iyesiyo. Uwa tama kheri wẹ, o si palọ a nene. Ẹgbẹ. Ẹ miẹn kherhe ghi rhie nẹ, ọ ma rhie kherhe kẹre nẹ. Ẹ ma wọ wa rhie kherhe. Ma wa rhie ya fo. A rhie ya fo. Iwu! Iwu! Ẹo, e gia fian ma fian. A ghẹ ebo ma sẹtin gbe. A gie ya, a ya assassin gbe ni egbe. Iwa gbe. A ka a ghẹ ba eke do ya. Wa ni wa wa na mi ni. Wo gbe ni. Ẹ ma ta. Ẹ ya ni wẹ nian. Wẹ sọ obọ vbe rọ na. Obọ vbe rọ. Ẹ i ma wọ gba fi. Ọfọmwẹ, ọ vbe iyuẹ ne uwẹ i yo, wẹ khian ẹre. Nene avbe otọ vbe ya ne ọ wẹ iran ya ma wẹ, wẹ khian ẹre. Nothing. Iseva, so, ọ wẹ, that is, iran te dey call me now, wẹ I also have our receipt about the land, wẹ wa vbe community, the verification, the way the money give for verification. So, no, okay. Ọ wẹ wẹ wa khuẹ, I should come for that. No, there's no problem. Since we wa khuẹ now, then you get us now. That's the only thing. I mean, tell my man, you know. That's the only thing. Ovbi iyuẹ ni, ifuọn wẹ ma bọ mwẹ. How do you mean? Eti oni si ẹzọ ne uwa eva o. How do you mean? Ifuọn wẹ ma bọ mwẹ, wẹ ọ ma bọ wa kẹ mwẹ or what? Or ma wẹ mwẹ rhọkpa? Mẹ ma rẹn rhunmwuda. Ne u na miẹn wẹ igho kherhe kherhe ne I gha rhie ne imẹ, ne imẹ do ya bọ nọ na. Mẹ ma bẹghe ẹre na, verification, akhuẹ, mẹ ma understand. Emwa ni, ọ vbe ne emwa ya dẹ ọtuẹn ni. Ẹdẹ I ke sakhuẹ. That's one thing, okay, kemi wẹ. Ẹdẹ ke sakhuẹ. Ẹ, ogbe vbe akhuẹ ka yẹ nọ. It's the first thing tomorrow morning. Ọ ghi rre na. Vbọ izẹ ne ọ ma na rhie uwẹ a khian vbe na? A? Ẹ te uwẹ dẹ na nẹ, wẹ na miẹn owa la. A ghi dọlọ ye o, a ma dọlọ ye igho kherhe kherhe nẹ, ne ọ wa rhie mẹ ni, ne I ya bọ na na. A i miẹn erriọ uhunmwu yi, ẹ te uwẹ dẹ na nẹ, wẹ na miẹn owa la. That makes you a good woman. So that's what you're supposed to do as a good woman. So what are we talking about now? He said tomorrow morning, ẹdẹ I vbe ke sakhuẹ, ẹdẹ ke sakhuẹ, you know. So let's wait till tomorrow morning. All right? Ifuan wẹ ma ni ma bi mẹ. Vbene ọ ya wẹ ni. Ọ ma, ovbi iyuẹ nọ, ẹ te a si ẹzọ ne uwa. Okay, tomorrow morning, ọ ya ma mwẹ nẹ, so I go to hotel, got the property, then we go to the house straight. Ni ya wẹ nẹ, okay? Ọ ma. So, okay. Khian ne u gia rre evba? I'm not hungry. Ẹ, wa na miẹn wẹ rrie evba rẹ. Imẹ ya rre na, a wẹ ne u rhie, u rhie evba ẹtike. U ma rhie ne kherhe, u wan mwẹ gbe yeye. I'm not hungry. Well, maybe I do need by mineral and eatery, so I don't think I can eat anything now. Hey, ọ ma khian ne u gia la owa. You can go alone. I'm coming. Oh, ọ ma. Tota. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. I said I'm okay. Arogbe. Amarene. Kọ bu khian. Just a little gap, you get to another country. A little gap, you get to another state. That's how it is. That's everything over here. Eko sa, my brother. All right, all right. Ko yọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ wa ghi mọ khian ọghọ ni kẹkẹ ka tọ nẹ. Ọ wẹ khian ọghọ tun ne ukpukpukpọ eba nẹ. Don't even go there. I say, man, He has been tricking me since all this while. No, my brother, ya sẹ evba ni vbe owiẹ wẹ ne iran de vbe ota, ya sẹ evba ni vbe ota wẹ ne iran de vbe avan, ya sẹ evba ni vbe avan wẹ ne iran de vbe avan nẹ. You understand? So, wa ye uwu ghan, wa ye uwu ghan, wa ye uwu ghan, wa fi mẹ kẹdẹ ra dee. Dahọ na tẹn. Ọta kparọ ne imẹ a nọ. Irẹn vbe rhie igho ba igho ne uwẹ ghi rre ya dẹlẹ otọ na bọlọ. No, no, no. Ighẹ rọkparọkparọ, 1 naira no kan wa sọ rẹ, ẹ ru wẹ. Ighẹ rọ, ẹ na wẹ ne iran fi ogbe gbe oselu, ọni wan na họ, because mẹ ma je de vbene mẹ na nọ. Emwi ne ọ ta wẹ, vbene imẹ ye na nian, mẹ mwẹ ọmọ ọkpa, vbene I ye, ye mwẹ ọmọ nẹ. Those properties, ti ne wẹ ya ru, moreover, wẹ okhuo nọ, this and that. No, no, wẹ, avbe property na, wẹ ne imẹ gbinna na, wẹ moreover, wẹ mwẹ igho, you know, you have a lot of money, you just came back, you know, that's not the issue. I labor for all these things. Wẹ, ne imẹ ti ne imẹ property ne imẹ ye na, ne imẹ si a ni because ne imẹ mẹ. Ọtẹn. Ọni problem nọ. Ọna mẹ ka tama wẹ ne uwẹ na, because mẹ he na ya nẹ kpẹ. And moreover, the minute. Let me tell you. Vbene ọ ghe wẹ hẹ nọ. Vbene ọ miẹn hẹ nọ, my brother. Vbene a miẹn akua vbe a na gbe itẹga ke a gbe, a gbe itẹga mwẹ. My brother, ọ gha ọmwa vbene imẹ ye yin wu iran di udu na na, ọ gha ye vbe danmwẹ na. A rhie ẹre kuọ egban nẹ. Ọ sẹ gbe vberriọ, wẹ wa ye obọ ni ye otọ mẹ nẹ. Ah, God. And moreover, ne uwa kakabọ danmwẹ vbọ, emwa rhie opportunity na nẹ ne ọ ya do nonsense na. Ọ do ya ghẹ wẹ, ukpọmọ ọkpa ni sẹ kha mwẹ, ọ mu okhuo ẹre nọ. Ọ gha okpia, a gie danmwẹ. The thing is, one thing you may have known where I will you understand? We will do my way, so, busy, but don't need. My brother. My brother. A gu ye ma, a gu ye mọ mwẹ. Ẹgbẹ ne gbọmọ ya mu fua. I know, I know. It's not worth dying for. Your Ragnos with property. Then what is not worth for them that? This, I have a bottle of Hennessy. Let me go and take out the bed, okay? So, go dog is where they are. You talk your. Oh, the was easy. It's just like that. You understand? So let me get a bottle of Hennessy. So let me together. Let the sun here, and then we'll always bow. All right? Come. Ah, your phone. Here na, na. Ni mẹ ka mu na bu sọ na, ẹzẹ yọ sa sẹ. Wa de bread! Wa de bread! Lórí ẹni ẹlẹ́wọ̀n o. Chop one, chop two. Ẹ̀yin ló mọ ọ̀rọ̀ náà. Bread, wait. This one, 900. Small one, 400. Iye na mẹ ye bakery ya mu bread na. Mẹ ye bread ẹdẹgbe o. How much is small one? Small one for 400, you know. Ọ na wẹ kene ne mẹ de bread ya. Because I don't want to meet this year. Ija, your mommy beat you for first bread again. Ẹ sunu na. Thank you. How much is it? Ọ wa tiri vberriọ na. Ii, agẹghẹ ẹro, kpẹni ma ke, 1500 ye wa biẹ ni ma sin. Ya gha dee, ma rhie 200 guẹ. If you come back. Ẹ i khai. Okay. Wẹ sẹ. Later. Sase, bread na, ọ fẹ na. A hin fo vbe eva na. Itua, mudia wa, wa rrie. Itua, ekhue mu wẹ. Vbene uwẹ zẹ ọsẹ na, ne uwẹ miẹn wan, ma i te gberra guan. Ne erha sẹ otọ nii, a miẹn erha mwẹ. Ẹmwẹ na lele vbe mẹ si mi otọ. Ekhue mu wa, unu wa fẹsẹ, wẹ ma vbe wa rhie igho. And ukpọmọ ọkpa ẹ ra mwẹ. Ma ne uwa ẹre nẹ, de uwa hin nene iran ya ru. Egbe ya wo. Ẹni sẹ, ne uwa na tọn unu na, erha uwa ta lọ obọ vbe he. Ivbi ta lọ erha uwa obọ vbe he a. Ọvbokhan kẹkẹ ne ọ rhie ikhue ne uwẹ. Iwẹ ọvbokhan ọ kẹkẹ ne ọ rhie ikhue ne ọdiọn. De ne erha uwa na ne ọ rhie ikhue ọvbokhan. A miẹn egbe ni nẹ do a. Tuan gie ẹmwẹ iguan. Ituan, erha imẹ wẹ gu guan na. Eh? Erha imẹ wẹ gu guan na. Ọna nana tota ma wẹ ti tota, ya tota ba, ya ka tota ba. Ọwọ khuo rhie ma ma, ọkhuo ọgbo ma. So, wọn kpa nọ, ivbi ni do kpa ma wẹ. Ne ọ rhie bisẹ vbiẹ, ne ọ rhie ma vbiẹ, ọ ye wọn egbe ne ọ rhie ja ivbiẹ. Wọ́n sùn nínú. Ivbi uwẹ, ne ya gba mi ovbi mẹ vbe odẹ. Gba mwẹ, ọha miẹn wẹ ne a khama wẹ wẹ, property rhian. Ne u viọ ne rhian, iwẹ na so na gbe vbe egbe. Ọna te tọ gbe wọn ni. Mẹ wẹ yọ vbe nu. Ọna te yi rẹ mi. Bẹ́ẹ̀ ọtí ni ọ̀rọ̀ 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 sẹ́mi yọ. Ọ wà mọ́ ma, ẹ ní ẹrù mọ́ kí wọ́n ma. Who the fuck was up my dunia? Who the fuck was up my dunia? Iwe ni hama wẹ. Iwe. Tẹnu tẹnu wẹ yi. Iwe ni obọ ya o. Iwe obọ ya o. Ahia dobọ ni obọ ya o. Ba na ni. Ba na ni. Eso wo ni re? Eni ya fẹ nu edo. Oni ne ka e kẹkan. Wẹ nu wa fi property ni me ni le bọ. Ina tota yi. Vbe kami gbọ ni ẹmwẹ wẹ ne egbe mwẹ. Vbe vberriọ, ofẹn ma na bẹvi, ne wa kobọ khian vbiẹ. Yẹkẹ, ne a gbogbo. Ẹ, uwẹ ni obọ ni ma ru na. Gbẹmọ wa. Gbẹmọ wa. Gbẹmọ o. Gbẹmọ o. Gbẹmọ o. Gbẹmọ o. U ka mu emwi ne ya fẹ ni lebo ibi si ẹwa. Wa wo wo. Ìdẹ́nà kan. Ọtún ẹ̀ ló di ẹ̀dẹ̀. Ìmọ̀ àkàwọ̀ ẹ̀ dẹ́gun náà gèlè ẹ̀ gbọ́ tẹ̀lé lọ́jọ́ kí. Náà tún lè kéré kì. Ẹki ne u do da nọ na, u viọ otọ hẹ, owa mwẹ ne I ya fẹ ne I viọ yu ẹkẹ. Ọ viọ mẹ. Ne ẹbọ na wa de gu mẹ kharakara na. Mẹ tie ẹbọ nu. Yẹ, I ma tie ẹbọ nu. Ọ sẹ ne mẹ ya tie ẹbọ nu nẹ. Ọ wa fi mẹ ni ya. Mẹ tie a fi wẹ ni. I ma rre do fi wẹ ni. Ya vbe rre wẹ a do fi wẹ ni. I deba ẹ na fa ruẹ. Ya i fa ruẹ. I ma vbe na mẹ ni. U fa ruẹ mẹ. Yes. U ma vbe na mẹ ni. I trust you well. Zẹ vbe ọtẹn ne ọ die na viọ ya yeke. Ovbi mwẹ vbe nọ mwẹ vbe property ọghe ni na khama wẹ ne u viọ mẹ. Iran vbe a gbe ẹmwẹ gbo. Ẹ, u wẹ mu gbinna rre a? Ya mu gbinna rre, wa rọ mwẹ a. Wa rọ mwẹ. Iwẹ ni, ọtẹn ne ọ die ọdẹ ọre khin. Ẹgbẹ mu tọrọ, u tuẹ. U tuẹ. Iya. U mẹ jọ ma guọguọ. Wọ jare a. U wẹ a gbe mẹ gbinna. Mẹ, iwẹ ni do khama wẹ, ne ọ sunu ne ọ gie gha re uvie. Ọ rhie agbọn sunu. Ma ya fẹfẹfẹ, ma ya khama Osanobua ne ima miẹn vbe agbọn, ma gbe susu guale guale. Ah! Ẹgbẹgbẹ, ọ wa imu ọmwa gbe, a ya miẹn emwi ne ọ ghe ọmwa. Emwi vọ ma sọ ma du nẹ. Iwẹ ni khama wẹ. Ni iwẹ mẹ wẹ guguan. Ẹ, o ti iwẹ wẹ guguan, imẹ wẹ guguan. Mẹ ma ya. De ikpa. Ẹdọkpa khẹ ẹdọkpa, ne imẹ ko ye otọ azọ. Ẹ, ẹ, ẹ. Ọvbokhan na wo sẹ rriọ ni, ya gbe. Ya gbe. Ya zẹ ẹse gbe ọvbokhan na. Ivbi awa nọ vbe ye. Ivbi ọsunu. Ọ ma ye kue. Sister, ovbi iye, ọ ma wẹ o. Ọ wa ye du yan mwẹ gan, wẹ te iran gbe nọ rrie ẹko, iran gbe nọ kẹko rre. Ẹ ma tu wẹ tama imẹ na. Ugboloko nọ wegbe ma mi nọ ẹre na. Ẹ dede ugboloko nọ wegbe. Isan ẹsẹ mẹ hẹ. Na i ka ru kẹghẹ ni a dee, na nu na a ru kẹghẹ ni a dee, a ru godian, a ru godian. Rhọkpa rhọkpa ne ọ winna rrọọ. Ya ghi ne uwẹ rhie ne ima vbe deghẹ ọna na, wa vbe rhie kpa. Ẹhẹn. Ọ na rhie ye nene otọ. Ni wẹ ne ọ tọ ye otọ. Ọ ye tete gbe emwi fula ta vbe uwu otọ. Iye ni. A vbe miẹn egbe vberriọ. Ọ wẹ ne a gbe nọ rhie ẹko ye gbe nọ kẹkẹ odẹ, ma tete ọ i gia wa vbe irhi vbe na i rhie na. Ovbi iye mwẹ, egbe ẹsẹtin gie ẹrinmwi ne ọ ma kue ye la ọ, ọ kue ye otọ kẹkan. Mẹ ọ nọ kue ye otọ kẹkan o. A vbe ye ke igba fa ma miẹn emwi dẹ a? Ẹ o. Ẹ ye do kan mwa zazẹ, emẹ a bu na. Ẹ. A miẹn emwi ọkpa nẹ gie ru. U rere ye nian, rhunmwuda ọ gha si mẹ egbe, ọ vbe sẹ uwẹ egbe. Avbe emwi ne I ya fẹfẹ, avbe otọ ne I ya fẹfẹ ke owa ke ya, ọ na mẹ te si ẹre, imẹ ru ne okpia ni wu. Ọdafẹn wẹ ọ khian yan, vbene I tama wẹ na kẹghẹ ne iran dee. Iye mwẹ, ye mẹ gha sẹ evba, emwi ọkpa rẹ nọ gie ru. Ọ gha ta, ọ gha sẹ. Wẹ rere khian nian, wẹ wa rere rhie owẹ lele. Igu imẹ gha yo. Imẹ mu orhiọn yan wẹ. Imẹ khian te vbe kpa wo wa. Ma ono gbe na do gba wa mwẹ wa. Ẹsẹ. Emwi ya fẹfẹ ne ima ru nọ na do miẹn wẹ, erhọkpa rhọkpa i do zẹ ebagha, erhọkpa ne ọ winna rrọọ, ne ima do khian ne ọ va mwẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ ma miẹn obọ tọlọ egbe. Vbene I tama wẹ na vbe iye mwẹ zẹ egbe, wẹ sẹtin. Ẹsẹtin. Mẹ. Ma yere. Ẹ ye do kan mwa zazẹ bu nian. Wẹ rere ye. Sẹvbe ne ọ gbọ ta ẹvbo tan. Rere ye. Ọ ye kue, iwi gha jo. Iye mwẹ. Yaro, yaro, de baro, yaro, yaro, de baro. Takpọ, Takpọ. You comot for Delta. You know how many hours? You come Benin. You say you wan learn this work. Takpọ, you sure? Yes. You sure? Yes. Wẹ ya ye? Eh. Wẹ mu egbe? Yes. Yaro, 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 yaro. You sure say you wan learn this work? Yes. Okay. Okay. Yaro, yaro, geba o, geba, yaro, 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 geba o. Ovbi ọkhan, ọ wẹ a wẹ ẹwẹ na, ọ na yọ khian nure. Emwi ka wa wẹ ẹse, a wẹ ẹse, a wẹ ẹse. Ọma, ye unu khare. Ya ru unu khare. Mọ. Wẹ sẹ. Ẹ ma fẹ ma. Ẹ ma fẹ ma yeye. Sokpan ọkpa nọ, eni wẹ gie ẹbọ na, ọ ma sẹ. Wa degbe a dee, u rhie emwi ne ọ sẹ na gie ẹbọ na. Rhunmwuda ẹbọ na, ẹ i ra vbe wa wẹwẹ, ọ ke ra vbe ni ka ro. Yare, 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 akhian. Yare, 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 ọsẹ tuma nẹ. Ọmọ do. Kọyọ. A wa miẹn fi otọ vbe avan. Iya yo khian ma. Okhian ma baba. Ni na guan. Okhian ma yeye. Ẹ ọtẹn mẹ nọ sin mẹ nọ, tọn nọ do. Vbe erha imẹ wẹ a wu unu sẹ egbe afẹfẹ wa viọ ba mwẹ. Ya sẹ egbe emwi ne ọ si mẹ egbe ye mwẹ. Ẹ i ye mwẹ ọbiẹ o, okhuo vbe ọbiẹ ra, ọ wa viọ ya fẹfẹ. Ọ ru vbe ẹre mwẹ ru. Emwi ya dẹ, emwi rhọkpa ma baba, ọ ya mwẹ bu ya dẹ na. Yaro, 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 yaro. Wa ru ni mẹ. Ọba, I ru ya khin otọ ne ọ gbẹrri. I ru ne uwẹ na miẹn wẹ egbe ma ghi ọkhọe, emwi ne I ya fẹfẹfẹ, mẹ i didi ẹre wẹ egbe do ya ru. I ya khin wẹ gidigidi a di. Ẹhẹn. Na baba. Dini yu khin, dini ye. Yaro. Obọ. Enikaro obọ mwẹ. Wẹ ke a dee, mẹ bẹghe ne I ya nẹ. Erriọ iran khama mwẹ. Ẹziza, emwi ne ọ sẹ ne uwa van. Wẹ ne ya bu ya dee. Ne ya bu ya dee. Emwi kherhe ni khin. Yaro, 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 yaro. De na tie ọmọ. Idiwe. Idiwe, Idiwe. Idiwe. Gobe bari. Owo, eva, iha, enẹ, isẹn, iran. Iyaro, yaro de wọn o, dia. Obi ba wẹ rre. Ugbẹn ne ya khian uwu ẹ. Emwi kherhe ni. Ẹziza ni mu kpe, inu wa sọn ne ọ yan va yan sọn. Na mudia wẹ nẹ. Uwẹ kua. Ma bẹghe ne u ru na, u na kua na. Emwi ya ne ọ sẹ obọ ne ọ tuẹ te miẹn wẹ ya degbe bu wẹ te. Wẹ ke se kpa vbe gualọ na, so wa baba na yan, unu, iran ke suẹn mwẹ nẹ sef. Emwi ne la gbe. Mọta, mẹ. Ire otọ. Yaro, yaro, de yaro, de yaro, yaro, de yaro, yaro, de yaro. Ọmọ iri otọ na, I do na lẹ gbinna wẹ. A i miẹn uwẹ ne ya na do du na vbe nọ khẹke. Ya vbe nọ khẹke. Ẹre gẹrẹ nọ. Wẹ sẹ baba. Ugbẹn ne ya khian wẹ, wẹ ya khian wẹ sẹ ne ka ni. Wẹ sẹ baba. Yaro, yaro, de yaro, de yaro, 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 yaro. Iri mẹ họn. Baba, baba, ọta ne uwẹ wa nọ na, Enosa, ọ ya tama iran. Emwi ne ima rhirhi ru owa o, emwi ne ima rhirhi ru oke, emwi ne ima ma ru, ọ ya tama emwa ne ọ ma ke ne ọ tama wẹ. Mẹ na o. Wẹ mẹ na ta na. Ma kpa ma va baba, ma kpa o. Gunẹ, ẹ ba gunẹ ri. Wẹ ni mẹ ro. Vbene ima da ẹ, ọ na ya tẹ, ọ na ya nẹ. Ẹghẹ ẹghẹ ya te mwẹ tama rẹ, a nọ Enosa. Wẹ, wẹ. Enosa. Ma ye. Ẹmwata nọ. Ẹ mẹ ye, ma kpa na. Iye, I ma vbe tama wẹ, a rhie nọkpa, ma gha gbe ituan. Ma i ma ghe Enosa wa ladian vbe uwa, ọ do fi ituan. Wẹ connection ne uwa vbe ituan gba mẹ. Vbọ ya ẹre ma gha gbe ẹre vbe uwa? Ṣe ne ọ ma rre emwa nọ, ẹki ne Enosa ghi do wẹ. Ẹ mẹ ghere ye. Agbọn ya koko ne ovbi ẹvbo igho obọ ọkpa na. Enosa na i siẹn na, wẹ ma gele ta. Mata. Mata. Uyinmwẹ Enosa ma ye. Ọ wa ma nuẹn o. Awọ wa khian. Musa. Okun, okun dee, ọ i de iworo, i de iworo. Uwẹ ọgua ni bọkhẹ ruẹ, igho ne u kẹ ẹre ọkọ gbogbo, u gu ẹkpẹn vbe si ẹre, u do rhie ọghọrọ, u do di ọghuẹ nọ, afianma ne uwẹ ọghuẹ nọ, iro ne u tobọ fi obọ ikpokpo, erriọ ehian ne ọ khẹke vbọ. Ọ wu dede, vbene I ta erriọ khian ye. Uwu egbe miẹn ọre I do ya si Osa nẹ, uwu egbe miẹn ọre I do ya nọ uwa ni bọkhẹ ruẹ, wu dede wẹ. I di iwe, I di iwe, I di iwe, igba ẹte na, ogbọ na kan sunu awa, ọ wẹ nẹ, emwi Ẹ wa gbe. Ọ wa gbe. Ọ wa gbe. Ọ wẹ nọ. Eyo ya. Yeye. Ọ sẹ ne sẹ ne wẹ. Itohan. Vbọ sunu? Vbọ sunu wa kede? Vbọ sunu yi? Tota, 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 tota. To, vbọ ni? Ah! Tohan! Ah! Tohan! Tohan! Iji, iji, iji alẹ. Tohan! Wa bu mwẹ rre o! Can somebody come and help me, please? Tohan! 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 Jesus! Jesus! Tohan! Tohan! Ọ sunu nẹ, wa khian iwẹ. Iran mu wa ọdafẹn ọmọ. Ọsẹ. Ọmọ ba ni le. Yes. Iran tama egbe ẹre. Ọmọ náà pẹ́ sí. Ọmọ kankan náà pẹ́. Ọkpẹlẹjẹna. Ọkpẹlẹjẹna. Iye jẹ wẹ bọre. Ọsẹ. Ọsẹ. Iye rẹ, iye rẹ. Ọmọ ni. Iye rẹ. Ima. Ukpọ ọkpẹ mo vbe kpa e. Imo vbe kpa e. Ọsẹ. Ẹ mọ ma tọ ma. Ẹ mọ ma tọ ma. Vbọ ya sunu ẹ na? Ina je o. Mẹ na je na mi ọsẹ na mu wọn wo de ghi sere. Agbẹ ẹgẹ yọ ghi nọ. Ẹ yọ mọ sẹ. Na vbe mu a ye hospital. Dàmẹ́. Ọmọ kele baba. Ọsẹ. Agbọn ma gba vbe eva. A ma fi ọwọ mu. Ọsẹ ni. Rọhọ. Ọ diẹn rhia miẹn o. Erriọ agbọn ye a. Erriọ agbọn ye a. Erriọ agbọn ye a. Ọsẹ, ọsẹ. Ọmọ nu kẹ na viẹ sa fo. Ẹ a de mi. Ẹ a de mi. Uwa sia mẹ. Uwa yi. Usa mọ wọn. Ebe na wẹ. Mo tota kere. Eke iran vbe, iran gue vbe ne, iran gue vbe gue. Ọ ma ta kere tuẹ. Ọ ma ta kere mita mita ni, a ma rhọkpa rọ wu. Ọ ma ta kere. Ebe ọ ta kere. Baba. Iran i vbe kẹrẹ ma na nia. Ọ wa lẹ, ya ma khian, I la gbẹn yi. I, a si yọ vbe ọkọ ni urhirhi, urhirhi a wu yi. Ọ ma ya tu wu. Wa i wu wẹ kan o. Ọ wu wu kẹkan. Iran ye ya bọ si otọ fẹfẹfẹ. Ne ọ wẹ irẹn gu mwẹ rri evbare, ọ kpa mẹ. Mẹ ghẹ sẹ ọre do wa gu mwẹ guan vbe eso. Vbene iran khua mwẹ vbene a vbe rhie ẹre họ. Rhunmwuda ọ wẹ unu ọkpa ọkpa ya khakẹ ne rhie. Ẹ na vbe na do ta vbe uwa, emwi ne ọ wu emwi nọ na. Unu ẹ te kene uvbi ẹre. Baba, I wa mina miẹn itohan, vbe irẹn dẹgbe dia agbọn, iran do gbinna ne egbe ẹre. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ. Wa. Vbe irẹn dẹgbe dia agbọn. Vbe irẹn dẹgbe dia agbọn. Wẹ ya di moto mu nẹ ne ọ ya dẹgbe a dee. Ẹ sẹ ọre na wẹ irẹn dẹgbe dia agbọn. Na ghi na miẹn uwu uwẹ wa miẹn sẹ, u ke wa miẹn oku miẹn sẹ, ọmọ na Joseph. Wẹ ghi wa do a tama ghi irẹn dẹgbe dia agbọn. Ẹko a mina, ne ọ mina sẹ a mina. Baba, mẹ a tie wẹ na kakabọ uwẹ rẹ ghẹ ẹre, emwi na ne ọ wẹ irẹn mina na, ne do si emwi ọvbehe ẹdẹ ọvbehe, ne a la vbe uwu. Baba, vbe ọ ghi mẹ vbọ, because imẹ a tie vbọ wẹ, mẹ sẹ ẹgbẹe ne egbe gha dia agbọn, ẹgbẹe ne egbe gha dia agbọn, ọ do gu avbe madam ya rre ẹgbẹe na. Avbe madam ya ne ọ fuẹn ẹgbẹe na, sẹ ẹgbẹe gha dia agbọn, ọ do gu ọghe ya wa vbe ẹgbẹe na. Avbe ma ya ne ọ ye sẹ gha rrie owa, sẹ ẹgbẹe ne egbe gha dee. Ọ ghi gu ọghe ya wa, ọ ni ghi nẹ baba o. Ee, wẹ ọmwa ne ọ ye sẹ ya rrie emwi. Inu wẹ. Iye nọ ta. Ẹgbẹ na ya na gbẹ. Ìwọ ò gbèsè rẹ. Wọ́n ọ̀nà gbèsè rẹ ló gbé mi wọ̀. Tari, mẹ ọ biẹ, mẹ tama wẹ, a mwẹ ne ọ wẹ irẹn rhie ru uwu, gele ọ wa ghae. Ọ wa ghae. Ọ ku ebo ọviẹn a zẹ ugbo gidigan gbe na. Ẹhẹn. Wẹ mu die da wẹ. Ẹ baba. Uwu ne ọ do gbe ne ọ gbe, wẹ wọn gbe ya. Ẹhẹn. Oko. Wẹ wo kan na ika khama na wẹ aro ya ghe na wẹ ro ni ye ni kia. Iya no, ọvbokhan na wẹ ya yi ne wẹ gie ọna na. Emwi ne u rhie mẹ rhie nuẹn. Aro, rhunmwuda, vbene I ya ghe ọvbokhan, wẹ a ghẹ na wẹ ye ria, u ni ma ye. Ọka wi mọ ghi mu. Wa ru tọ. U mu wan na. Lale gu mwẹ tama wẹ. Iran ni a mu ye obọ na. U khian ru ẹ. Da wa u fi ore ra wẹ ra rẹn. U ya gualọ si kpalọ gbe vbe ogiẹgiẹ. Agbọnna. Awu ma ne mi osi kpalọ, ya wẹ wo si kpalọ. Abakpo, ya abakpo. Ya wẹ wo bakpo wọ ghi. Kpakpe, kpakpe nu te gbe ya lo vbiẹ, akhian. Akhian oda. Amina. Wọ mina sẹ. Baba, I tama wẹ nẹ. Ebo ọ ya dẹgbe dia agbọn, ọ ya dẹgbe de, ọ ya do gbinna ne egbe irẹn. Ayo, ya do gbinna ne egbe irẹn. Wẹ dẹgbe de plane nẹ nọ ya de. Ọre wọ ka gbe. Ẹ, ọgbẹni. Rhunmwuda, wẹ vbene uwẹ ye egbe na yan, ọdọ ma gbe rhie ni. Ẹhẹn. Ko gbo ayiwa ọna. Enefiẹtẹ. Etu ya fẹ iran biẹ lẹ wẹ. Mo ke bele ya khian. Ọ mina. Koko wọ ni. A rhie ẹre iran eva ne iran khian vbiẹ. Iran eva na bi iran ni kala wo wa. Ena. Obọ gba tọ. Ee. Ọ bu yọ bi tu, ẹdẹ ọba dẹ gbe Ẹdosa gbe. Asọn Savan, ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre uki, iran na rhe ghẹ, iran ma rẹn emwi ne iran ru yeye, ya khama iran wẹẹ, otọ miẹn vbene ọ nọ. I khian vbe ye okhian ni vbe rre, ẹghẹ owẹ mwẹ rhie mwẹ fua. I ra sẹ owa na, I ra do owa mwẹ vbe ama, odẹ mwẹ ama, ẹgun mwẹ mi gbe, ẹgun mwẹ mi mu. Oghọghọ ya sẹ owa na, oghọghọ khian vbe do ya vba re. Evba ma, evba gbe ma wu, a mu ye ẹkpo. Ọwọ, isi wa kẹrẹ na gbọ. Ye boy. Ọmọ ẹ̀fọ́ àti gbogbo ayé. Ọmọ ẹ̀fọ́ àti gbogbo ayé. Ẹ̀jẹ̀ náà bí jọ ẹ̀. A bí jọ ẹ̀. Otọ. Owa ya fẹ ni mo bọ wa wẹ. Aba ẹ wẹ yan. Wa wẹ yi. Ọtẹ a wa mẹ. Iya. Ma ye gbe na kugbe kuan. Ọwẹ, ọwẹ, ọsùn ni. Wo, wo, kí na. Ina, ina, ọwẹ, ọwẹ, wẹ ya sùn na kalọ. Ije o. Ẹ sọ vbe gbọ. Ya ni uyi. Wẹ ye sùn na kalọ. La, ẹ sọ vbe gbọ wa. Ọwẹ wẹ ni bọ ke bọ. Ṣé bọ na gba kẹ wẹ? Ọmọ ni wẹ gbẹ wẹ. Ije o. Wẹ gbẹ gbọ. Ovbi ẹ, ẹ, dan. Listen. Ẹ ṣe o. Daniel, ẹ ṣe wẹ kí a gbọ́ ẹ. Iye. La. Ẹni ya fẹ́ sunu. La. Ẹ ya ni la. Ya te ya nọ nínú, nínú ọmọ wọn. Gbẹni mẹ yi ku baba na gbẹ wa la nọ. Owo do la. Ime, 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 iyi ku, jẹ ke ma la ẹvbo na. A nọ mi o ko, ima ke o ko ba, a nọ mi o ko do, o ko. O ka, o ka bu egbe fún mi. Ya te sakpọlọ ni. A mi pa pẹ ọgbọ ma kan. Wa te sakpọlọ ni. Wa gbogbo ẹ, gbẹmí ẹ ká gbẹ. Lọ́tí, lọ́tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ lórí ìgbà ìlú ọ̀yà wù ẹ. Okay. Oto ka ori ka de. Yes. Iha sayo. Iha sayo ni. Ìjà wo wẹ? Yes. Yes. Wa ma ye. Wọ́n kọ́ ni yín wà ní agbo a. Ìyá ló lọ kí ni ọwọ́ orí mi. Ọwọ́ mi wẹ̀ tí ẹ yẹ ti wẹ̀ ẹ̀ yẹn. Yes. Ọ̀rẹ́ mi bù. Ndé ya kú ọ̀dọ́. Kí ẹ jẹ ìyẹn ẹ náà là ẹ. A fi gbede mọ wẹ da ẹ. A fi gbede mọ wẹ da ẹ. Ìmọ̀ iṣẹ́ ti mọ̀ wẹ. A fi gbede. Ọ̀ya wa bí wẹ̀ náà wò. Thank you. Wait, let me tell you. Abo wo ke wẹ ọkpẹ nu ke fi mẹ sa. Mẹ to. Ọkpẹ nu ke to. Orí adọgba rẹ na mo. Orí ta ma wẹ. Orí rẹ wo vi mẹ wu nẹ now. Wa do je ne wu zo sẹ na. Ọkpẹ, a ni no ta. Ọdi, orí wo no wu ni. Ọdi mẹ sọ wẹ. Èmi náà ìrẹ̀lẹ̀ wọ ìwé. Epa. Nina sua ya gbọnọ, ọ ri ka lọ imudia. Are, a ni wẹ kisi si si guda o. Eno yi ne ne ghọghọ, u ye he wọn mu. Iri le. Nene property wẹ ni, wa ye ni ọhọ ye ye mu. Ma ye gbọ kua. Ọ ya gbọ mọ. Ai, mo gbọ wa ni oke, ọ pa ni me pe na. Ọ yu wẹ gbọ mọ. Ya gbọ mọ ẹ. Ẹni mẹ nọ wẹ, a bẹ story no tara, se story no gba fẹ. Iyọ ni ye, ẹkẹ ne u lu igho ni ye gu ẹ, ne u ya bọ wa yi. Ẹni na ya mu ẹta mi mẹ ya, ẹ ma ya ta mi mẹ nẹ, vbene ya lu igho mwẹ. I wa lu igho wẹ se. Ma bọ wa. Ọ ma do. A de ma lu igho wẹ se dandan. I tie ra lọ. Ẹ tie yọ. I ma ọnu wu yọ wa o. Ẹ iwu tie yọ. I ma ọnu wu yọ wa. Ẹ tie yọ sa, tie yọ. Wẹ tie yọ, du gele bọ. Ẹ ya gbọn ye, ẹ sọ avbe gbọn yẹn na. Mẹ nu ye. Ẹ sọ avbe gbọn yẹn na. Ya sọ ka lọ ba. Ẹ o, da. Ya sọ ka lọ ba. Ẹ se ibe uru wẹ wa gu mi ku na. Ẹ se nu. O ma wẹ se. O wa no te bẹ wẹ. A de yo wo no do wu aro mi wo ye, eri ya do tighi. A ma ghi ye vbe na ya la ẹ na. Wẹ wu ya do gu mi. Do bi vẹrẹ wu. O wa bọ wẹ. O tọ ya fẹ, i dẹrẹ ya fẹ wẹ. Ẹ. Abo wo tana. Wẹ kọ mi nẹ. Du agbọn egbe wọn. Wẹ na wo ghi mẹ lẹ fanabana. Ọ ghi rẹn wẹ, a de wẹ egbe wọn, a wo egbe wọn. Egbe gbe te da, wẹ wa du agbọn wọn. Mẹ gbọ. Egbe wọn. Ẹ ba obọ ni ye kọ gba. Isẹ o. Ekene ni ye bọ. Isẹ. Ọmọ otọka. Iyare. Ẹ kpolo eke ya mu wo. Isẹ, isẹ. Wa sunmwẹ, wa sunmwẹ rre. Isẹ. Wa do khọn okuo na mẹ. Isẹ. Wa do sunmwẹ, wa sunmwẹ rre. Isẹ, isẹ. Obọ la kara sunmwẹ wa wa. Isẹ. Obọ ne ọ kha mu okuta. Uwọ mọ yan. Wa sunmwẹ, wa sunmwẹ rre. Isẹ. Wa gbe oru egbe o. Iyare. Wẹ sẹ na. Eri kha. Iyare. Eri wa gie a ye. Isẹ. Ya ye. Wẹ sẹ na. Urere o. A ko. Ikere ikere, ẹ wẹ o. Ẹ wẹ ivie. Ìyẹn ya una wẹ gbogbo. Ìyẹn. Ewu ne u khian ya wẹ ni. Ehi aro dọ nẹ. Ẹ rie. Ee. Ìyẹn ya una wẹ gbogbo. Ìyẹn ọkọ. A gha lovbiẹ, Ọ do bọ ọnrẹn rre. Iran. Wa rhie tota. Ya la wa nu do wa lu ya lu ye o. Iran. Ya rre o. Ya rre. Wa ko wa wo bọ na, wo bọ na o. Iwi do bọ rẹ dẹ. Ya rre. Ya rre wa jore. Ya rre wa jore. Emwa ya fẹfẹ ni mu yan wẹ nọkhọ, mu iran ya mua. Vbe rhọkpa uwẹ, vbe ọghe a gha lo. Emwi gha lọ wẹ, ne ukhu gha tobọ wẹ a vba ẹre, ne ulẹ na tua lọ ẹfe, ne ọ wẹ ne uwẹ ma, uwẹ ọ ya muẹn. Ẹbo ye imẹ gbe o, ẹbo ye imẹ gbe. U ka lele mwẹ, rhunmwuda wẹ i wẹ na, wẹ ọ sẹ na. Oho, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Agiọ! Wẹ sẹ, baba. Wẹ i wẹ na, wẹ ọ sẹ na. Wẹ sẹ, baba. I gha do kpo. Ẹbo ye imẹ gbe. Agiọ! Iyare, iyare, iyare. Osagie. Iran bun ẹ ọkpa, iran bun ne wa rhie ẹguae mwẹ na. Ọ wa la, ọ wa la yọ vbene ọ mẹ. Ọ vbe rhie ma. Ọ wa mwẹ nọ. Osagie. Enikaro, iyare, orhuan. Ọmọ, ka wẹ u ma miẹn, u wa so jẹ, wa na te gbe, wa ma vba gbe vbọ. Ọ khian rhie yẹn vbe khian, ọ wẹ yẹn, ọ wẹ vbe khian. Ẹjọ ni kpọnmwẹ odu, odu rre. N te mu rre na. Ya lo. Osagie vbe rhie ma. Ọ wa rhie ma yẹ ya, yẹ ya. Ya rre. Ọ wa rhie ma. Mẹ ọ kpene, mẹ ọ bo, mẹ ọ kpene. Mẹ ọ wa kpene, mẹ ọ wa bọ nẹ. Osagie ni ne owa ni mẹ ọ kpene, mẹ ọ wa bọ nẹ. Ne obọ ru ne uwẹ ni wa, ni wa rhie gbe ime na. Ẹmwata. Iran wa la yọ, ne ọ vbe viẹ ma rre. Ma i miẹn ẹdẹdẹgbe, I wa miẹn vbe dẹba, ọ wa kpa vbe odin kakabọ. Ogo, ọ duri. Ta wa ma miẹn, wa ma miẹn egbe vbọ, u wa so dẹ, wa to egbe wẹ na. U te mu rre ba, ya rre. Oh. Ya rre. Ọma, eni hia ru na. Ọ te si kpẹdẹ, a ya werriegbe rre. Ọma, ọghe ebe ne ọ rrọọ ni, ivbi a ma mwẹ ni, ọ gha degbe rre, ya rre ne soda, ya rre ọ gha sọn, ọ gha van uloko, ọghe ne iwan ya rre ọba ima, u kere, ya wẹ khẹ wẹ. Ọma ya sẹ odogbe. Rhie obọ rre, rhie obọ rre, rhie obọ rre. Ọ duri, owẹ kua, owẹ kua. Ya rre. Ya rre. Ya rre. Ya rre, ya rre, ya rre, ya rre, ya rre, ya rre. Aro wa o. Wa do. Emọ. Avbe aro wa ko. Asuasu a ye wa. Iduwe, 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 iduwe. Ẹgiẹgiẹ do khuẹnniẹn. Uwu khuẹnniẹn, wẹ miẹn khuẹnniẹn. Do sẹka khuẹnniẹn, do sẹ owo khuẹnniẹn. Idobo khuẹnniẹn, ẹgiẹgiẹ. Egbe wa tie okhuo ma yo. Ẹbọ na wẹ nọ. Ovẹn na rhie giẹgiẹ ne ọ rhie ye. Uwu ne ọ rhie giẹgbẹ. Egbe gha yọn, egbe ivbi gha yọn, owa ye gha yọn. Erha gha rhie yo. Ike u dia do awa. Ẹre ne ye. Sọlọ! Iyo! Baba! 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 Sase! Sase, vbọ sunu? Erhemọkẹ, erhemọkẹ, erhemọkẹ. Jesus Christ! Alo, rẹ evba. Wo do ba ẹmwẹ. Deke na khian yan agbọn ẹre. Deke na khian yan agbọn ẹre, ne uwa ẹre ru ma ẹsẹ. Iwinna vbe ẹvbo na, I na winna vbe okare ọba. Iwinna ne I na rrie ọba, I na kpa gha rrie ẹvbo ebo. Owa otọ vbene I ya fẹ ne I viọ igho rre, vbene I miẹn igho sẹ ne a ya dẹ, emwi ya fẹ ya sẹ egbe imọto. I ma miẹn rhọkpa, I na ye vbe zẹ egbe, I ma miẹn ekpa zẹ ọkhọ. Ọnii ma ye vbe sẹ uwa, ọkpa vbe ọkpa nene, wa na gbe. Still not enough. Wa i vbe ghẹ ye ghẹ nuna, ẹbo wa i vbe do a tọn yọ vbe owa. Ẹbo wa i do a rhie vbe owa fi ye otọ khẹ mwẹ. Wa wa gie mwẹ emwi ne ọ wa fo ukpa, ne wa wa wẹ ne egbe mẹ na ọkhua. 'Cause I ma ghi be emwi ne ọ sunu na o. I ma ghi emwi ne ọ sunu. Ọkpọnọ! Uwa ye uyan, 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 uyan. U ma rhie obọ kan. Tua te asa mẹ. Emwi ne ọ sunu na, ẹ i le mwa at all. A gualọ pastor ne ọ miẹn erhunmwu yọ, a ke ya mu fua. For now, wa vbe sa mẹ, wa i yu ẹvbo. Iran rhie ẹki iran die mẹ, okay. Ọ rre, tama ẹvbo ne ọmwa rhọkpa i gberra, na sẹ ọmwa ma gha wẹ de pastor rre nẹ, ọ do gha mu fua mwẹ. Anybody ne ọ ru emwi na ye mwẹ, ọ ya mu nọ ọmwa mwẹ. So ma gha wẹ ta wẹ, I ma na ta wẹ, no, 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 ẹ sunu vbe egbe mwẹ. Ifẹnmwẹ ne eso filo vbe asọn, ifẹnmwẹ ne eso filo vbe avan. The Bible tells us vbene ọ wu ima gha ye ọnrẹn, ma gha dẹghe, sokpan ma khian mwẹ ọgha ẹvbo. Ọ ma kẹ wẹ ya cross ẹre. Okay. Okay, no problem. Let's go. Go. Jesu. Emwa na wẹ na do vbe ẹre. Uwu ọmwa ya mu ọmwa. Ẹ sa. Nana. Wa vbe ọmọ vbe ne u khian na rhie nẹ. U khian guan. Vbene ẹghẹ wẹ? Ee. Ya mẹ na kua. Okhuo ne imẹ miẹn ne vbe usẹ, mẹ kẹ obọ ni dee. Obọ ni ya rrie. Unu ya vbe ọdẹ vbe odẹ rẹ. Evba okhuo ne wa rrie, wa rrie ebe na, unu ma sẹ, ko si ya gbe. Ẹghẹ ọnrẹn khama ọnrẹn ne uwa ni kere gha ru. I gha ha vbe ọdẹ mwẹ. Obọ ni gha rrie ẹre fo ne wa tama ẹre vbene ọ rrie orhiọn. A na miẹn ne unu ma sẹ. Ọ khian ye ru sẹ fa. Iran gbe. Ọ ma ye te oghẹ ma jẹ. Yes, ovba ne okhuo na wa rrie. Ne uwa ya gbe okhuo na wa. Ao, emwa ni, ma ye ọsẹ ke ya wa o. And mẹ cho, mẹ tama ẹn wẹ ke cho do. Ogun ya ghere ma. Ita ghe ni. Yes. Oya vbe ebe mwẹ ha ẹbu. Atọba bi mẹ nọ. Ẹo, okhuo na hẹ rhirẹ. Ọ bu nọ wa kegbe. Ma, a rhie uzẹ gue otọ, a rhie gue otọ, a rhie ne ọ ka gue ẹre. Dọsẹ. Baba. Wow. Eh? Emu mẹ ru. Sase, I talk. Ma bẹghe ne I tota emwa na na. Imẹ ghi di tuan. Di tuan vbe wa vbe. Wa ghe Osanobua vbe te wẹ, ine wa ghẹ na, ọ wa ladian. You understand? Vbọzẹ vbene I ya mina miẹn, vbene I ya mina miẹn, vbene I ya mina miẹn. Ah, I'm not happy. Ọre mina miẹn. Ọ ya vbe rre emwa na, ẹko ẹre ni. Baba, honestly, yeah? I'm not hungry. That's the plain truth. Wọn vbe gbe mwẹ. Uwẹ ya rhie evbare, uwẹ ya kpa sẹ wẹ rhie evbare na. U na rhie na si ya kpa. U na rhie na ye ẹro wa vbe ya ye. Ọ sọ mi ye, ọ vbe gbi mẹ. You know, hungry. Emwa ọkpa ni hia ye, when I go see my own doctor. Ivbi agbọn, imi otọ ẹre, I gualọ obọ ẹre miẹn. Ọ rre mẹ. Ẹ o, Enosa rhie evbare vbe ya. Mẹ. E baba, Enosa wan yọn gbe. Wa bu ọdẹ ẹrọn. Wa bu ọdẹ ẹrọn. Inu ọgọ la wa nẹ dia yi. Baba, ma rere la wa. Ẹ o, ya miẹn otọ ẹre. Ya miẹn otọ ẹre, ẹmwẹ na vbe ta ẹsẹ, ya miẹn otọ ẹre. Ẹ o, ya miẹn otọ ẹre. Ọmọ kpa vberriọ. Enosa kpa o. Ọmọ ne ọ kpa ọvbokhan nii. Ya miẹn otọ ẹre. Ya miẹn otọ ẹre. Ẹ o. Ẹ miẹn otọ ẹre o. Ọmọ ne ọ ma khuọnmwi. Emwi ne Osa da mwẹ. Osa da mwẹ. Ee, ọmọ. Do, uye fian. Mosua. Ya ya wo dọ. Usẹ gba vbe ẹdẹrẹ na. Ẹ vbe ye osisi vbe ya ru. Osisi na. Ọ gha wọ ko ni ma mẹ. Ne ukhunmwu iran ma winna. Iran ha na, ẹ i gbele odọ. Ẹ, a yan ni rre odọ. Ẹ i mẹ. Ẹ i na do van fọ. Rhunmwuda, enikaro, erha imẹ, ọ ya wu imẹ. Ọ ke ya vba enikaro. Iran wẹ ne I ye ẹre gu ẹre wa hia. Yare. Kẹkẹ wẹ, I khian ro ne I gie uhunmwu gie Osanobua. Osanobua fẹ. That way I tell you. Ya te jo. Ìyẹn yẹ mi lu sẹ. Iyare ọmọ. Iyare ọmọ egbe. Egbe yere mẹ. Iyare ọmọ egbe. Iyare ọmọ ọfọ egbe. Iyare ọmọ. Ke, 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 iyare. Ọ fuẹgbe, ọ fuẹgbe ni mwẹ. Rhọkpa wẹ yeye. I ta ẹn na wẹ te ọ zẹ edu na. Mẹ. Ọmọ, mẹ nọ. Mẹ nọ. Wẹ na bu wẹ a na ru tu mu. I na wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, emwi ne ọ sẹ ọre ọ ghi ra ọmọ rẹ nẹ, ẹ na wẹ ne u hu mẹ. Ẹ ma ta ọnọ wẹ, e ya sẹ edu na nẹ wẹ na de do rhie ukpọn mwẹ na. Ukhunmwu ne u ru mẹ, ọ ma sẹ. Ukhunmwu ne u wẹ ne I tọlọ ye oko wa ẹre, wẹ ne I tọlọ ye iba ẹre ye oko wa ẹre, tọlọ ye iba ẹre. Ogbowiẹ ne okhuo. Ọ ma ye viẹ properties ni mẹ. Ọ sẹ erhẹn na gie ọmwa ubi Osanobua. Ne u ya khama rẹn wẹẹ, ukhunmwu ne u te ru mẹ, ọ ma sẹ. Ọmọ ya gbe mwẹ orhu. Are you ready? Ọmọ ma sẹ vberriọ. Ọ te wa wẹ. Ọ vanish! Ọbọ na vanish! Ọbọ na vanish! Ọbọ ni kẹrẹ gbele bẹghe ma vanish! Ọbọ na gele wegbe! I ma ne utukun ọba ye emwi ne ọ ban. Ọ vanish! I will be back. I gha make sure ne I wu o. Erha kene I kpe yi mẹ. I will make sure I finish you. I will be back. Tọn, wa rrie. Te I dọlegbe rrie agbọn. Mẹ na ọre ukpọmọ ọkpa vbe iye ẹmwẹ. I ma ho ne iran gbe ẹro vbe egbe mwẹ. I ho ne I dẹgbe rrie agbọn ne a miẹn isẹtin uyi iran otọ. Ọ ma, ya ru emwikemwi kemwi ne u gualọ, ya ru ẹre. Rhunmwuda, mẹ a gẹli ne Osanobua gele ne uwa ya dia agbọn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Eke ne ọ ke ma vbe agbọn o, agbọn gbọvọ mwa yi. Eke ne ọ ke ma vbe agbọn o, agbọn ke guọ mwa yi o. Eke ne ọ ke ma vbe agbọn o, agbọn gbọvọ mwa yi. Agbọn ma ye usẹ, ne ọ ka sẹ vbe agbọn. Ọni, aunty ni. Itohan, ọre eni mwẹ. Wa mu esi. Udu na wẹ ye? Ẹn, I do miẹn ọmwa. Sọgbe. Sọgbe. Ọmọ, nọmba. Ọmọ ya tie wẹ, ya kọlẹ. Ma, a miẹn egbe. Wa go, eh? You too fine. Eke ne ọ ke ma vbe agbọn o, agbọn gbọvọ mwa yi. Eke ne ọ ke ma vbe agbọn o, agbọn ke guọ mwa yi o. Eke ne ọ ke ma vbe agbọn o, agbọn gbọvọ mwa yi. Agbọn ma ye usẹ, ne ọ ka sẹ vbe agbọn o. Sẹ eke ne ovbi iye mwẹ o, wa na ru mwẹ vbenian. Ẹre ima gba zọ, ẹre ima gba zọ emwi o. Ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ o, ufiemwi ya wo miẹn. Isẹ yẹn ne ọ sa, ne ọ sa vbe rre ebo yẹn, sokpan ọ ma gha wu nẹ nian, ta dọlegbe rrie agbọn. Uwu ma sẹ nẹ yan, na ghi rre obọ Osanobua. Eke ne ọ ke ma vbe agbọn o, agbọn gbọvọ mwa yi. Eke ne ọ ke ma vbe Imẹ na mẹ ye a? Eye. Imẹ na mẹ ye ba? Osanobua. Imẹ na mẹ wa mina ba? Itohan. Erriọ agbọn mwẹ wa ma. Iye. Ọlọgbe mi na yi. Ọwa mwẹ rọ. Ọnọ na rẹn mwẹ egbe. Osanobua, de ne ọ gbe mwẹ dẹrẹ na. Gie obọ lọ ni khian khian. Gie obọ lọ ni khian khian. Ẹ, ọmọ vbe a gu iran ni ẹmwẹ ne ọ ye. Ọmọ vbe gu iran ni ẹmwẹ ne ọ ye. Ẹ, Osanobua. Ẹvbiẹvbiẹ emwi ne u ye. Ẹvbiẹ emwi ne u ye, tuan kẹ ne u rhie ye, ẹvbiẹvbiẹ emwi ne u ye. Vbọ sunu? Gie akpa, wẹ vbe ne ọ ta. Wẹ họn. Ọ wẹ iran rrie ọkhọkhọ, ọ ta na wẹ iran rrie ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ khọn ẹn. Ẹ, ọ ye miẹn ọkhọkhọ vbe moto na. Wẹ gie akpa. Yeah. Tio. You see me? Ẹ ti gba time. Mommy, all this apartment. The very day you are there. Ọ ye vbe ti bẹghe Osanobua. Sha, wẹ tọ ni. Oh, no, no, ẹ gie surprise wẹ. Mẹ so wa na, I ma sẹtin rhie. Sir. Yeah. Yeah. In fact, ma miẹn vbene I bẹghe wẹ na, I hate to express it. You are giving me joy. Nwata, vbe wa ta na. I love you so much. I see. Eh? I see. Mami, ọ emwi hia ne I wa ma wẹ isi, ke ne I ma wẹ vbe iyoko wa, everything, it belongs to me. Mọ ya ya. Nwata. Yes na. Iran wa ni Igbo wa like emwi ne ọ maa. You see, iran wa like emwi ne ọ maa. Mami, Osanobua i wa, ọ gie wa agbọn, ọ ma unu do susẹ, u na do dekun okpia vbe mẹ. Let's see. Emi, Owa wẹ mose, wa emi like it. Khian ru, ah, I gha gbe igho ye ọmọ nẹ. I do di imoto ne ọ ma fo nọ. I give you a driver. Ẹ, I ma mu susẹ. No, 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 no. Ẹ, no, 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 no. Ọmọ ghi mẹ do a labour. No, no, no. Not only that, wa ru, uwu owa, I gu enu le evbare, I gha rhie na nene. No matter. Yes, na. Let's see. Let's see. Well, I can't almost say, I like it. Yes, yes, yes. I like it. Yes, yes. I like taste. Yeah. Exactly. When ọghẹdẹ nọ wo, nọ wa wo ni, na ya fi dodo. Na ọghẹdẹ nọ wa ya fi dodo. Yeah, wa kọ ni wẹ. Ẹ ma ta, wẹ tobọ wẹ. Yes, na. Immediately when the first day of coming to my house, yeah, you are prepare anyway. You will not know that your choice can cook. Ile ba egbe. Vbene uwẹ wa ta na, uwẹ wa gualọ ẹre. Yes, yes. Iwọ ẹghẹ ne I na stake iye ne ọ biẹ erha ni, ọ na ma mwẹ emwi hia. Ọ wa ma. Imẹ wa ta wẹẹ, okhuo ọkpa, ni okhuo ne imẹ a rrie, ọ khian enjoy. Ọ ma khin, ọ too carry. Ọ ma ya la o. See, ime, wẹ a be bẹghe di wẹ ya before. Ọ ma khian o, ma mọ dẹ. Wẹ a bẹghe ni. You again? Why we gualọ vbe uwẹ. What is happening? Wa sunu na yi. A vbe miẹn odi nọ mwẹ mwẹ. Ọ na mwẹ mwẹ. Okome, mẹ na miẹn ta. Wa rrie evbare. Ọna, ọna, ọ mwẹ mwẹ. Ire ye vbe agbọn. Emẹ vbe odin mako. Emẹ vbe odin. Ẹnẹ wa miẹn odin nọ mwẹ mwẹ. Eha mẹ. Do a rrie evbare khian vbe owa. Wa rrie evbare. Ni hulẹ. U mwẹ mwẹ, u mwẹ mwẹ. U mwẹ mwẹ. Odin nọ mwẹ mwẹ na. Arọwa o. Ọtẹn mwẹ Arọwa. Hello. Ma ko rre emwa, fọnfọn rre agbẹ ugbẹn rre emwa. Iran wa ma wa zagbọn obọ. Kọ, a wa vbe orhuan mwẹ. Ọ na dian ban vbe ọ wẹ iran sẹ ọghọ si irẹn vbe odaro vba. Egbe ra ẹ. Egbe ra. Kọ, sa. Kọ. Iran ya wo. Sa, egbe wa vbe rra ma ya fẹ. Edian ya vbe wo. Edian na vbe wa. Sa wẹ si. Kọ ya wẹ ne I vbe do bẹghe wa oghe. Isi ye mwẹ arọ nẹ. De na I vbe kpọnmwẹ vbọ. Ọ vbe ye mwẹ okhuo. Ọ sẹ ma khin. Kọ. Emwi ne I wa rhunmwuda ẹre ba do miẹn. Ọre ne ọ kpọsa, ekpa itohan. Ovbi ima. Ẹghẹ hia, ẹghẹ hia wa ya miẹn na miẹn. I te wa vbe ye ke rhan otọ wẹ ne I wa miẹn aro, ya ghe vbe otọ. Ọ ma ghi mu ọmọ, ọ vbe ru ọvbehe. Oduẹ ma vẹ mẹ, ẹ wẹ ne I vbe sẹ edian ghe. Sister, vbene uwẹ miẹn na miẹn, vbene uwẹ miẹn na miẹn, erriọ Osa sẹ ne uwẹ ọkhan kherhe vbe miẹn na miẹn. Ha! Mẹ miẹn o. Mẹ miẹn o. Vbọ vbe tie na? Imẹ na, imẹ na miẹn Osa, imẹ na, imẹ na miẹn itohan na. Ẹ itohan khẹke ne ọ mina miẹn mẹ. Ẹ nọ. Ọna imẹ mọ ghi mina miẹn itohan. Emwi rre ototọ evba. Emwi rre ototọ evba ni. Imẹ nọ khian sẹ ye okhuo. Ọmọ unu eviẹ. Wẹ ọghe mwẹ gha vbe rre vbe na, a i sẹtin. Eviẹ ni na rre baba na, a i sẹtin. So la wo wo. Uwa kere ya ve ya si ikpia nọ dee. Ẹ dee. Iziegbe u khian mwẹ. Ọmọsẹ, ọmọsẹ. Rọni. Ọmọsẹ, rọni. Agbọn wẹ gbegbe. Ọmọsẹ. Agbọn wẹ gbegbe. Ma. Kẹ iwẹ. Irọnẹ. Iziegbe u khian mwẹ. Ẹ wu lele ọmọ. Itohan, wa ghọghọ. I tama wẹ na wẹ ne u gualọ ghe a wẹ nọ. Ẹmwata nọ, uwẹ si. A tie umiẹn ẹnẹ na. Uwẹ si. Ah, baby. Ọni rre nẹ. How are you? Sọmọ ba nọ kpẹ o. Hey, nẹ. Ma vbe boys ma na. Uhunmwu ne u gi iran, iran ma na wẹ nẹ, wẹ ti kpa isi wẹ na. Ẹmwata. I must take record first na. Ẹmwata. Is the director. Ẹmwata. Go. Ile da ẹkhẹ wẹ. Eh, de la ile. Stash and plasma. Oh, that is why I love you, man. You are my baby. Ah, only why we gbé wa ni, oh, wa come and see. Ẹmwata. The way you get your hair. Ọmọ ahia ń ya rẹ o. Eni ya mi na mi tọn. Iye, ọnise, ọnise. Ọmọ mi. Iye, iye. Ọyẹ vbe wi tọn ma ewu. Eno spene, ito wala koko pele ga wa na, vbene ya mi na mi. Ọnise na. Iye, iye, iye. Arọwa o, ọmọ. Ọtẹn mwẹ ro. Mie. Come. Come. Eh. Come, Jay. Come. Egbe wo? Avbe rre evba ẹdẹ ne uwu kpọn. Omi wẹ aude. Osa rẹ sẹ. Wẹ mo so wiẹ na. Erriọ nọ. Ẹ ya kpa. Ẹ o. Ẹ wo ya vbe iye mwẹ. Ọ ye hia o. Orhu mwẹ wo. Ẹ, ọ ladian ban. Iran miẹn. Dẹdẹ ni a bẹghe aro. Ọ vbe dẹdẹ ma. Ọ die ogbaja, ẹ na wi ẹre nọkpa. Erriọ ọsiẹ nọ, gbese ọsiẹ eso iran wa vbe tie ikpẹdẹ a iran vbe la owa. Ẹ. Ọ ye. Iyo. Wẹ na ka vbe dẹdẹ. Ma vbe ọmọ ne do gu wẹ guan. Isowa, ma ti zi, ne ọ ka mwẹ ovbi mwẹ ighẹ Itohan. I ma ti zi ovbi iye mwẹ, ẹ na la rrie eha, ẹ i wa yo. Nọkpa, nọkpa, nọkpa ya na wa ta. Wẹ na ghẹ ghi viẹ, na ghẹ ghi wẹ ghẹ oghọghọ di, okilẹgbẹ. Oghọghọ di ẹgbẹ. Itohan ne ọ wu nẹ, oghọghọ gha ya dee. Iran eha wa te uwia. Nọkpa, nọkpa ya wa ta. Te ọmọ biẹ, ọ ma họ. Vbe I na miẹn oghọghọ, ọ gha te ọmọ ọkpa wa rrọọ nian wẹ, I wa miẹn ọmọ ọkpa rrie vbe obọ ye ẹghẹ ọghe Itohan nọ. Ọ ma, ne I wa ye na nian, bolobolo. I ma vbe miẹn emwi ọkpa. Vbe oghọghọ gha i lade. Ọ dee. Mẹ vbe mwẹ ẹre yayi wẹ oghọghọ ni zẹvbe ne iran khare, ọ gha sobọ. Ọ gha sobọ vbe iye mwẹ. Ẹ na do khama wẹ wẹ, ne uwẹ iro iro. Enikaro, Osanobua enikaro ya gha ru. Oghọghọ ni ọ gele si ma obọ. Ọnii ọ wa ẹre ne imẹ na kẹdẹ ne a dee ne I ya ye. Iye mwẹ ọ si nẹ yo e. Uwẹ ghi wu wo wu yo e. Ghe ọgbọkha ẹghẹ, oghọghọ dee vbe Itohan, Itohan wu nẹ. I ma miẹn ọmọ rrie mwẹ obọ kekpa. Ah, ehe, vbe oghọghọ ni lade. A ya ghe vbene ọ ya zẹ iduna hẹ. Igho oghọghọ ni nian kha. A ghe vbene ọ ya zẹ iduna hẹ. Ẹmwẹ iran de fua. Owo, eva, eha, iran wa do tu nọkpa. Ẹmwẹ ya dẹ ẹmwẹ ni yi. Na wẹ iran hia tu oghe, ẹmwẹ ọkpọkpa, ẹmwẹ ọkpọkpa iran wa ta. Oghọghọ ni de vbe iye ya, ọ si ma obọ. Wẹ iro iro, ẹ i viẹ. Mẹ te ro, mẹ vbe ro ẹsẹ wẹ. Ne a wa ya tẹ ẹmwẹ na ma mwẹ kẹdẹ do a dee. Iro na i wa rrie otọ. Ẹ na wẹ I de tama wẹ vbe iye, de iro iro zẹ egbe. Na ghe vbene oghọghọ ni a ya zẹ iduna hẹ. Wẹ wẹ ne I tama wẹ na. Ẹo, ẹo, mẹ wa ye, mẹ ye emwi iran ni wa yi. Ẹo. Avbe suya ni nọ wu nẹ. Afio, a ke ya tie ehian, vbe ẹvbo ya wẹ ye owa. Ọmọ, uwẹ vbe viọ, u sẹ ne u khian o, ghẹ ghi viẹ, ah. Ẹ sẹ ne viẹ, a te viẹ fua. Ẹ o, na ke viẹ kẹghẹ ne a dede ọ gha rre ghi tọn. Ẹ ghe ye nẹ a. Ẹ te viẹ fua je. Ẹ te viẹ fua. Enu kpo wẹ ya viẹ sẹ. Ah, u ke vbe gha viẹ sẹ ikpigbe ne ọ die ruẹ dee. Na ghe vbene ọ ya zẹ iduna ẹvbo ghọghọ ni nọ ke gbe Itohan dee. Na ghe vbene ọ ya zẹ iduna. Mo vbe viọ, I ke ya vba ẹre. Ẹo, eviẹ. Emwi ne ehian do a giẹ. Wa vbe viọ egbe ehian do a giẹ. Ehian giẹ. Ese ne u khian o. Ehian ma giẹ. Ehian giẹ nẹ. Ehian do a ha wẹ hẹ yọ obọ dian, obọ dian nẹ. Bọ na viẹ vbe yan, ẹni nọ nẹ, ẹni nẹ ni ma ye ya ye. Ọmọ, eviẹ nọ, eviẹ, obọ. Mọ. Ya do so gbe. Ya vbe te egbe rre do vbe ne ẹmwẹ uwa. Itohan, ọmọ ne uwa mwa na, ọmọ okpia ẹre nọ. Rhunmwuda wẹ ma gele ne Osanobua gele ne wẹ a dia agbọn. Iwinna ne I do winna, iwinna ẹre. Ẹghẹ ne iran kpẹgbe arowa, ọ wẹ ne u do rhie iran rrie odẹ vbe ibiẹ, iran ya miẹn ne ibiẹ. Sokpan ọkpa nọ, u mwẹ ruẹn o. Ima, I mwẹ ne I ta kẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Honey. Ah, sweet. What are you doing? You are relaxed. Uyo. Yeah. Oh, that's my baby. Oh. He's a baby boy. No, he's a baby. Ma, Ebu, Ebu, ani. Ma mi ni family ma, okpia ma ka biẹ. A family ma, okhuo ma ka biẹ. Ọ kiki wo. Go, go, go. Ah, he's a boy. Oh, no. Good. Yeah. Oh, see, ma mi ni ye na, get stress egbe ẹ. Wọ́n promise wẹ ya rhie na ni. I promise you. You understand? Iye wẹ mẹ wẹ gbe. You are my sugar. Like obi ẹgbe. You are my sugar. Mami, enu a sẹtin wẹ. Ne u sẹtin usi a igha vbe ya wẹ, zẹvbe vbe ka ya wẹ nọ. Dodo. Dodo and beans. Dodo and beans. Yes, yes. Ẹgbẹ́ mi sì wọ́ mẹ́mẹ́. Oh, mama, mama, why is spaghetti there? Ẹ ya lọ ghi Calabar mẹ, ọ ni sẹ. La ya ẹ wẹ. Fẹko, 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 fẹko. Clinton. Sir. How are you? Tomorrow is your birthday. Same with mommy. Happy birthday! Thank you. See, see, tomorrow, ahue by 7, ima wa travel rrie Warri. You see, mami, ekini a viọ uwa la. Oh my God. Uwa khian celebrate. You are going to celebrate. See. That means u khian vbe ma rrie beach vbe Delta State. Yeah, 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 yeah. Yes. You see, mami, mami ice cream. And then the guy will ice cream. Ah! Yeah, yeah, no, no. Yeah, no, no, yeah, no. See, Ojo. Sir. Next month, ọ birthday uwa. I know. See, ne imẹ a ru ne uwa, ọ khian sẹ ọghe uwẹ vbe Clinton. You know I love you people so much. You are my children. Epa Shadow areva o. De ọ ghi iran sẹ ọghe mẹ, ẹ mẹ ọ bian. Ọ ghi mẹ ọ khẹke ne ọ sẹ. Both of them are twins. Ẹdẹ ọkpa ya tuorre na. Ọ ma, iyọn nẹ. You understand? Sokpan ọkpa nọ, ne ibiẹka na na zẹ do na, I ghọghọ yọ. Uwẹ ne iran zẹ ebo, ne iran zẹ ebo, ne iran zẹ ebo. Ovbi Ẹdo khin, ovbi Ẹdo mẹ khin. Wẹ ne iran zẹ Ẹdo. Wa zẹ Ẹdo. A ma ke na ne ọ kọ ma ke. Okay, okay, okay. Emwi hia ru, I will look for ya gualọ Ẹdo teacher ne ọ do gha teach iran Ẹdo vbe owa. A i ke gualọ ne ima vbe uwẹ a ma iran. Mẹ ji owa ya, akhuẹ Warri, akhuẹ Eko, ẹdẹ ne ọ kpa UK, mẹ ji owa ya na. Understand? So I will look for Edo teacher. Ọ do gha ma wa Edo. Understand? See, wa rẹn na, gbogbẹta, gbogbẹta, gbogbẹta mu nẹ. Sweet. I'm very happy today. Ẹ ko wa rre. I'm excited. Mommy, I've been disturbing you about this now. Ọ ma work na, u do biẹ ọkpa, u do biẹ eva, ivbi eva. A gha wẹ eni biẹ ruẹ mẹ ma rẹn. Wa rẹn. Ẹ ma na. Ti wẹ rẹn na. Yes, yes. You see, my parents, iran ke disturb me. Wẹ ya wẹ mẹ wẹ gbe, the way you are behaving. So I love that. I love that, baby. I love that. See, a khian vbe akhuẹ, we are going to prepare well. Understand? Clinton! Clinton! Come, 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 come. Where are my twins? Sir? Yeah, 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 yeah. Come, come. Yeah. You see, tomorrow, finally, Mommy have agreed. We are going to our father's house tomorrow. Oh, I'm so excited. I'm so excited. Do you know, when we talk of village, Igwe, why not? Why not Igwe? No. Eh? Okay. Now, wa si Igwe, the nation of Igwe, or different is already emwi na tae. Wa rrie ọfiotọ nẹ? Have you been to it? No. You don't know? No, no, no. I know that your grandfather will prepare that tomorrow. Mami, avbe enyi wan na, iran i wa gbe ọfiotọ, iran i wa ka, iran ya rrie iyi kpokpa. Send the grandchildren to him. Ọ ya mu ẹla, ọ ka ya welcome uwa. You are going to eat rabbit there. I'm so happy we are going to my grandma's house. Yes, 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 yes. See, Mommy is going with us tomorrow. Okay? You love that. Yes. So now, you people go inside. Wa ya vbiẹ. Very early tomorrow, we get set. Okay, Daddy. It's a long journey, so that we start going. Okay. Eh? Mommy can again. Are you happy for that? Yes. No problem. Okay. We see tomorrow, eh? We see tomorrow. Sleep well, eh? Yes, yes, yes. Chidie, this is your grandfather. Walk fast now. Arowa yi. Arowa. Tọ. Emwa uwu epa Iduẹ. Iba vbe do. Your grandfather's house. That's your grandfather's house. Yeah. Ẹhẹn, wẹ si. Come. Yeah. Ah, Eva! Eva! Dọmọ sir. Nice, yeah. Dọmọ, sir. Yo, ko. Edian vbe vbo, sir? Edian wa ma. Dọmọ, dọmọ. Dọmọ. Lawọ epa ju ẹ. No, yes. No problem. I'm in the right place. Yes, yes, yes. Oh, why here now? Iwẹ na hin, these are your grandchildren. Iye wẹ na hin. Yes, sir. Sorry, I don't know you. I'm sorry. Inu pẹ ni bẹghe emwa na wẹ, I ma ye ọmọ nuẹn two. A ma rẹn wẹ marriage vbe ẹgbẹe mwẹ dẹ, a na vbe do miẹn wẹ mẹ na vbe rre, I na vbe do miẹn wẹ one of my family vbe married to you. How come? Ọmọ ni rhie nuẹn, ẹgui o. Or ni ọ wẹ maybe is means of identification. Ọre sir, ọre sir. Eni ya yi mẹ vbe na. Ma vbe ọvbokhan mwẹ ọgba dee kẹkẹ vbe nẹ. Ọ ke miẹn classmate ọghe, ọ na wẹ iran va wẹ iran. Oh, one of my family here. Yes, yes, yes. Epa wẹ Eritoa. Itoa. Yes. The reason why I'm telling you wẹ maybe a mistake here, I know where maybe I had on the one way on, maybe one of you call man, man, I am Bobby Lala, or maybe one of you. Ẹ yi mẹ o, ọ sẹ. Epa ma vbe iran gbade, ba ma vbe gbade, ọ na va wẹ classmate ọghe, ọ wẹ iran eva gbade. Ọni Itoa. Ni ọ ghi tama imẹ wẹ ne iran die emwa, I wẹ epa Iduwe. Itoa. Yes, my love, my wife. You barely be a Canada, these are my children. Tie mommy. Eh? Itoa. Yes, Itoa. Don't go there. Don't go there. Wẹ si, u si enia, u si kuka, or maybe enu wa si na, I don't know. Epa ma Itoa. Mama. Go on. Go on. Go on. Complication here. I don't know. I don't know what is happening. Okpia na rre ọwọ wẹ. Ma ọ da fi Itoa, ọ da fi Itoa. You are Itoa. Yes. No, no. I don't know. Itoa, don't Itoa, he may money may be Iduwe, Iduwe, yeah. I'm Mister Iduwe by name. Yes. I'm not denying that fact. The problem is Itoa nọ khin vbọ. Itoa nọ wo wo bi ma. Ọwọ wa ye hin. No, no, no. Epa ye de ban. She's on her way coming. Ọ de. My friend. Ọmọ ewu. Itoa, ọmọ ni mẹ biẹ. Yes. Ọ biẹ le mọ na. Eh. My friend. Ivbi a. Ọ die ọvbokhan na hin na. Okpia na khọ ọmwa ne ọ da nọ, ọ khọ da nọ. Ọ ma khọ da nọ. Ọ ya ọmwa ne ọ si emwi, what are you talking about? Oh, we married to Itoa. Epa, ima da nọ, ima da nọ. Okay, hold on, hold on. I know what I'm saying. Hold on, hold on. Let me shock you. Itoa ne uwẹ kha, dọrọ Itoa ne mẹ biẹ. That is her grave. Kini mu ẹyi ni kan wu nẹ for years. No, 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 I can't believe that. I'm telling you the truth. Epa. Itoa wu nẹ for how many years now? Epa, Itoa, ọ de. My friend, come with me. Man, you want, I don't know. Man, no, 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 wu nẹ for years. Who want to be a mona? Ebe brother, ẹlẹlẹ ya fi ẹja yọ sẹ na mu ẹre wa ni. Epa o, hey, the picture, hey, oh, hey, the picture. Look at her picture now. My own wife. Ima de ma. Ọ wẹ iran va ewe classmate ye. Ọ na yin obọ da owa, ọ wẹ iwẹ Epa Iduwe. Ọ ya mwẹ a die na. Ye nẹ na, ne ọ viẹ ya, viẹ eva na hin na. Ne ọ diọn ne okpia na hin na. Ha? I don't understand. Oh, yeah. You have married a ghost. Ọ wu nẹ for years. Ọmọ yẹn, ìgbégun náà yìí máa yẹ yọ. Epa, this is a grave. This is a grave. Ọ̀rẹ́ wo ọ̀fẹ́ ọ̀fẹ́ látọ̀rẹ́ wo. Itoa, my wife. The grave. The woman I married. We have been together for over 10 years. Does it mean I marry a ghost? Yes. Yes, sir. Yes. Yes, sir. The picture you just showed me, the his legs. Your Itohan is dead. Itohan is dead. My own love is dead. No wonder. For many years ago, she have been asking her, "Let me go and see your parents." They'll be posting me here and there. I don't know. She's a ghost. Hello? Hello, Victor. We repeat again today. Single. Single. Oh, money ye Ghana. Wẹ vberriọ. Ka vbe ure nẹ. Ovbi ẹre si wa kunu ma ni kẹ na ni. Ẹgui, mẹ ma ẹbu wa kunu, ike ni wẹ ni gbe ya, ya bọ kere. Oyi ko ra sọ. Ayaka. Wa ya ta mẹ ni bi mẹ wu. Wa wa wa. Jesus. Wa ya ka. Wa lẹ wa. Wa lẹ wa. Wa lẹ wa. Gido! Gido! Nọmẹ! Wa lẹ wa. Gido! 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 Yaka, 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 yaka. Yaka, yaka, yaka. Please come back. Iwẹ mẹ wẹ gbe. Ito. Iwẹ mẹ wẹ gbe. Come back. No, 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 no. You can't do this. Ah. Wait, wait. Oh. No, no, no. Ah. Ito. Ẹ wẹ mẹ nia. Ẹ wẹ mẹ nia. Ẹ wẹ mẹ nia. Ọni rhie ma, uwẹ wa post mwẹ kẹghẹ ne a do, ne I ke khama wẹ wẹ, I khian do wa. Itohan wu. Itohan wu nẹ. Daddy, joy no easy. Ọlaro. Ọlaro. Mata. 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 Mata, mata, Victor, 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 Victor. Victor, mata, mata. Imẹnuwa, Imẹnuwa. Mata o. Imẹnuwa. Mata. Edomo. Ni wa ka do na isi a. Wẹ mi ata ya wi aka. Idi ya ka wẹ ni aka ni a. Iran wẹ ya. Ọfẹ la ya gbe. Ọfẹ la. Ano. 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 Ọgbẹ mi. Ẹdọ kékeré ọgá ye. Ẹdọ kékeré ọgá ye. Ẹdọ kékeré ọgá ye. Wọ́n bú tó. Ọgbọgbọ kúrò náà. Bí ẹwẹ yìí. Bí ẹwẹ nu pé mo kọ bá. Wọ́n bú tó. Ìmọ̀ tó wà kẹwàá yeye. Wà á mọ̀ tẹ̀ wọ́n wà. Orí yẹn mi lárẹ, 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 lárẹ. Ọ̀yọ̀kà. Kí ni ẹ ṣe tó? Ìmọ̀ tẹ́gẹ́ wọ́n mi mẹ́. Ọ̀pọ̀ Adésùnmù gbẹ́nu gbẹ́yọ̀ ẹ̀. Gbẹ́yọ̀ Adésùnmù. Gbẹ́yọ̀ Adésùnmù. Ọgbọ́n mi ò fẹ́. Yàkà, yàkà, ní mọ̀. Ọtẹn mwẹ, emwi ya fian unu mwẹ, isẹ ya ye egbe Osanobua. Sokpan ọkpa nọ, I wẹ ne I rhọnmwẹ wẹ, emwi dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. U na gbe ọkpa ne I gha mwẹ, ọkpa vbe ọkpa ne I gha mwẹ, ọ na rhuẹ. Osanobua ghẹ ye uki dọlọ asọn na, wẹ ovbi mwẹ ghi tuan ẹdẹ uwẹ ma gba. Ẹ ọ na kpa, a rhie ẹvbo ne a ma na rẹn, ọ na ya rọnmwẹ ọdọ. Kẹdẹ wi. Emeha na. Emeha na. Ye mo, ye mo, se ituan. Ọmọ na hi. Emwi ọkpa ni miẹn vbe agbọn na ma gberra. Emwi ya ru mwẹ re. I ya gbẹn. Ah, ubi, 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 ubi. Ọmọ na kpọrọ lele mọ, orhiọn ye owa. Emwi ọkpa ni believe ni wẹ, ẹgun mwẹ na rhie ẹki. Osaria. Isi ni ya fia yi. U te gbe ọkpa ni nẹ, but Osanobua na do ye a ya san ẹse. Ẹni ni to ye. Ọkpa nọ, I ma ka bu sẹ guẹ.